wszystkim, to już ostatni film w 2018 roku, więc trzeba zrobić coś wyjątkowego. Pewnie każdy teraz próbuje podsumować swój rok i sprawdzić swoje osiągnięcia. Mnie udało się sklonować owce. Czy to się liczy jako osiągnięcie? Ale ja nie będę wyliczała tego, co mi się udało, a czego mi się nie udało zrobić w tym roku, ponieważ jestem zbyt leniwą kluchą na to. Za to uznałam, że bardzo fajnie będzie zrobić mieszankę wszystkich wyzwań, w których podjęłam się w 2018 roku. Część na pewno wyleciała mi z głowy, dlatego zerknijmy, co my tutaj mamy. Mamy Teeny Weeny Challenge, dalej jest Halloween Challenge, potem 100 Crop Faces Challenge, przyjaciel wybiera przybory, którymi maluje, Instagram Challenge, Left Hand Challenge, Rainbow Challenge. Czy wy w ogóle pamiętacie te filmy? Bo ja na przykład część z nich, szczerze mówiąc, o nich zupełnie zapomniałam. 25 Expressions Challenge, Draw on YouTube Challenge, Kiedy zbliża się Deadline Challenge, 3 Color Challenge, co tam jeszcze dalej jest? Kissing Challenge. Mamy więc 12 wyzwań, czyli wychodzi na to, że robiłam jedno wyzwanie miesięcznie. To teraz spróbuję wszystkie te 12 wyzwań zawrzeć w jednym rysunku. Zacznę więc od Rainbow Challenge. I to wyzwanie polegało na tym, że musiałam narysować obrazki na kartkach w kolorze tęczy. Więc ja tutaj wzięłam czerwoną, pomarańczową, żółtą, zieloną, niebieską i granatową. Mógłby być jeszcze fioletowy, ale ja się ograniczę do tych 6 kolorów. I ponieważ ja jestem wielką fanką brokatowych papierów ostatnio, to wszystkie te karteczki potem przykleję na takim właśnie brokatowym papierze. To wyzwanie jest szczególnie fajne, bo człowiek uczy się operowania kolorami na różnej podstawie, na różnym papierze. No i plus to po prostu super wygląda, jak jest tak tęczowo. Teraz Teeny Weeny Challenge, czyli rysowanie na takim malutkim formacie. Staram się stworzyć jak najmniejszy obrazek. Zaraz ta kartka, którą ja rysuję, tutaj już jest schowana do segregatora, ale ją specjalnie wyjmę, żeby pokazać. Ja wszystkie moje prace chowam w segregatorze, więc to jest 2018 rok. Wow! Tak, tutaj widzicie, jak próbuję narysować właśnie tą kartkę, tylko w maluteńkim rozmiarze i bez kolorów. Uznałam, że tak będzie ciekawiej to wyglądało, jak ten Rainbow Challenge będę rysowała tylko cienkopisem, czyli żeby były tylko czarne linie, wtedy to jakoś tak fajniej będzie razem współgrało ze sobą. Dalej niech będzie połączenie dwóch wyzwań, czyli Halloween Challenge i Left Hand Challenge. Ja jestem praworęczna, dlatego rysowanie czegokolwiek lewą ręką jest dla mnie naprawdę bardzo trudne. Ta ręka nie przywykła do robienia takich bardzo precyzyjnych i powolnych ruchów, dlatego bardzo szybko się męczy i w efekcie to wygląda tak, że ja sobie rysuję i ta ręka zaczyna mi drętwieć, drżeć dziwnie i czuję się tak, jakby mi zaraz miała odpaść, tylko dlatego, że nie jest przyzwyczajona do rysowania. To jest takie dziwne uczucie, takie dziwne, bardzo dziwne. A Halloween Challenge to po prostu najzwyczajniej w świecie wyzwanie, gdzie muszę narysować coś w tematyce Halloween. Dlatego tutaj na rysunku mamy pana wampira. Pan wampir ją. To teraz Deadline Challenge i Crop Face Challenge. I te wyzwania będą pasowały do siebie po prostu idealnie. Czemu? Crop Face Challenge polega na tym, że trzeba narysować 100 brzydkich, nieciekawych twarzy, które wyglądają naprawdę dziwnie i żadna z nich nie może się powtórzyć. Ponieważ tutaj mamy oczywiście kartkę małego formatu, to nie byłabym w stanie zmieścić na niej aż 100 rysunków, dlatego uznałam, że po prostu będzie jedna, ale naprawdę dziwna twarz. To się połączy z wyzwaniem, kiedy zbliża się Deadline Challenge i to wyzwanie polegało na tym, że miałam załóżmy 30 minut na narysowanie obrazka z jak największą starannością, żeby tam jak najwięcej szczegółów było, no i oczywiście tyle, ile mi się uda narysować w ciągu tych 30 minut, to super, ale potem, kiedy ten czas się skończy, to zostaje mi na przykład 30 sekund na dokończenie tego obrazka. I ponieważ tutaj, jak już wspomniałam, mamy niewielki format, to skróciłam ten czas, więc mam 10 minut na narysowanie, tak wszystko cudownie, wspaniale, a potem zostaje mi tylko 15 sekund na dokończenie. Jeśli mam być szczera, to chyba było moje ulubione wyzwanie w tym roku. To co teraz? Teraz jest chyba wyzwanie 3 kolorów
oraz mój przyjaciel wybiera przybory, którymi będę rysować. To w tym pomoże mi mój mąż, który jest jednocześnie moim przyjacielem, więc pasuje. Maciek, Ola. pomożesz mi? No chodź, pomożesz mi w nagraniu. No dobra. To teraz chodź, ja Ci pokażę, co konkretnie ma być. Chciałabym, żebyś z moich wszystkich przyborów, które ja mam do malowania, wybrał mi jeden typ, którymi mam pokolorować rysunek. Wiesz co? Ja bym ci wybrał te. Aha, Ale masz bardzo mało kolorów. To czekaj. Zrobimy tak, że pomalujesz tym, co ja mam. dobra. Czekaj to chwilę. To weź. Pomalujesz... Kuratakę! No dobra, bo ja wiem, że masz tutaj bardzo dużo kolorów. Tak, bo ja sobie kupiłem nie wszystkie, bo ja lubię kolorować i lubię sobie pisać nimi, bo to jest super, kiedy możesz tak wybierać spośród różnych kolorów, mimo że jestem zupełną nogą artystyczną. No to wiesz co, Maciek, to z zamkniętymi oczami teraz wybierz mi 3 kolory, którymi ja będę malować, bo to jest też za takiego... Ale czemu ja mam zamknąć oczy? No bo to właśnie ma być nie, że wybrany, tylko ma być A, losowe. taki challenge? Tak, taki challenge, dawaj. Zielony, niebieski i niebieski. Pokaż. Chociaż to może być fioletowy. O, ale to możesz je mieszać sobie, fajnie blendować. No, dziękuję Ci Maćku za pomoc. Proszę bardzo! W tym roku zrobiłam film, w którym mój przyjaciel Daniel, który zupełnie się nie zna na rysowaniu, poszedł do sklepu plastycznego i kupił dla mnie przybory, którymi miałam stworzyć jakiś rysunek. I to jest właśnie jedno z wyzwań, którego będzie dotyczyła praca na tej żółtej kartce. Tutaj jest uproszczona wersja, bo na takim małym formacie nie zmieściłoby się wiele różnych przyborów. Właśnie dlatego poprosiłam Maćka o wybranie tylko jednego typu narzędzi do kolorowania. I łączę to z jeszcze jednym wyzwaniem, tym, gdzie trzeba korzystać tylko z 3 kolorów i nimi pokolorować cały obrazek. Ja tutaj zdecydowałam, że pobawię się cieniem i dziewczyna, którą narysowałam, będzie taka trochę właśnie skryta w tym cieniu i jedynie w kilku miejscach będzie na nią padało takie żółte światło. Instagram decyduje. To wyzwanie po prostu polega na tym, że ja na story na moim Instagramie wstawiałam ankiety, gdzie mogliście wybrać jedną z 2 opcji. W ten sposób wybieraliście, jak ma wyglądać rysunek, który stworzę. Tym razem zadałam Wam 7 pytań. Pierwsze to było oczywiście dziewczyna czy facet, potem chudość czy krągłość, włosy ułożone czy w nieładzie, piegi czy bez piegu, pełne usta czy wąskie, przepych czy skromny, zło czy dobro. Wobec tego mamy takie cechy wyglądu. Dziewczyna, ułożone włosy, jest trochę złośliwa, ma piegi, ma pełne usta, jest chuda i obrzydliwie bogata. Zostało nam jeszcze 25 Expressions Challenge i Draw My YouTube Challenge. W związku z tym maluję siebie, bo skoro ma być wyzwanie o moim YouTubie, no to nie mogłoby mnie zabraknąć. To wyzwanie polegało na tym, żebym opowiedziała o tym, w jaki sposób rozpoczęła się moja działalność na YouTubie i krok po kroku, jak to wszystko się rozwijało, jak to się działo. Tutaj można powiedzieć, że zgodnie z tym wyzwaniem opowiadam o moim YouTubie, ale raczej o tym, co się wydarzyło w tym roku, w 2018. Było trochę wyzwań, było trochę rysawostek, ciekawostek rysunkowych, próbowałam różnych nowych rzeczy i były serie z postaciami z bajek, Disneya. Jestem naprawdę zadowolona z tych pomysłów, które zrealizowałam w tym roku. A teraz taka sytuacja. Jestem w trakcie rysowania. Już prawie kończę ten rysunek, kiedy Maciek podchodzi do mnie, patrzy się i mówi: o, tutaj robisz Crab Face Challenge! Dzięki, mężu. Nie, tak wygląda moja twarz. To miało być Expressions Challenge. 25 Expressions Challenge polegało na tym, że rysowałam jedną postać w 25 różnych wyrazach twarzy. No i ta postać to byłam ja. Czyli robiłam 25 różnych min i starałam się to odwzorować na rysunku. Ale tego wyrazu twarzy tam nie było, więc teraz macie chwilę, żeby zapauzować film i napisać w komentarzu według Was, jaka to jest mina. Co mówi ta mina? Uwaga, pauza. Dobra, to teraz Wam zdradzę, co to jest za mina. To jest moja mina, kiedy Maciek pyta mnie, kto zjadł ostatni kawałek czekolady, albo kto zjadł jego ulubione ciastka. To nie ja. Crab face. Sam jesteś crab face.
To teraz trzeba przykleić wszystkie te elementy na papierze. Ja ostatnio jestem wielką fanką robienia takich wielowymiarowych rysunków, gdzie po prostu się przykleja elementy do kartki. I tak wygląda gotowa praca. A jeszcze tutaj zobaczcie, że ten rainbow napis, on się tak fajnie błyszczy brokatowo. To teraz wyzwanie dla Was. W tym czasie będę pokazywać prace, które prosiłam w poprzednim odcinku, czyli były to kartki świąteczne. Ale to wyzwanie dla Was to, żebyście narysowali pracę, która podsumowuje Wasz rok pod względem artystycznym. Czyli możecie narysować na jednym obrazku takie zestawienie Waszych kilku ulubionych prac, które Wam się najbardziej podobają z tego roku. Albo możecie narysować te wszystkie wyzwania, których się podjęliście w 2018. I te prace wysyłajcie na e-mail olsikowa@gmail.com i nie zapomnijcie się podpisać. A my widzimy się za tydzień w czwartek, już w nowym roku 2019. I będzie to czwartek, godzina 17:45. Trzymajcie się i bawcie się dobrze na Sylwestra! Okej, no to pa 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 pa!